Taluk nih sweet and sour pork rib an timi kan chuang hna lai. Voksa kha thiang tein ṭawl hnuah a hang a ro deng tiang chiahpiak. Cun titlok lakah kan paih lai i a thau le a hnang pawl kan lak dih hmasa lai. Hihi ngandamnak caah a ṭha deuhmi a si. A hmin tikah khan a hang kan zit lai i a hang kha a hnuah kan kionak ah kan hman ṭhan te hna lai. A nem pah. Aa dawh bak, a za bak te si. Tucu chiti kan linh hna lai. Mei lin tuk loin chiti kha kan linh hna i thanthling kan paih lai. Thanthling kha ut lo dingin mei kha kan hrawhmi a si. Hitihin kan cawh lai i a tit dih tikah khan Khachuan le aithing le piat kha voikhat ah kan paihpi hna lai. Aa cawh dih tikah khan voksa kan paih hna lai. Cun tikhin ṭha tein na cawhpiak lai i dark soy sauce le light soy sauce kan paih lai. Chinese cooking wine kan paih chih lai. Cun Vinegar zong kan paih lai. Ṭha tein kan cawh dih hmasa lai i aa cawh dih cang kan ti tikah khan kan chuan cianak voksa hang kha kan toih hna lai. Cun A chin minute 10 chung kan chinh lai i kan tlawhter lai. Minute 10 tling cang khi tikhin a kau zong hmui tak. Atu minute 10 ka vun chuan ṭhan hnuah a hang a ko cang i tlawmpal te ka cawhpiak. Cun mei ka ṭhumh deuh i minute 10 chung ka chuan ṭhan. Minute 10 tling cang kan zoh hna lai. Wow. That looks good. That looks good. Cu mei kan hnih. Thaw tein tihin kan ei hna lai. Thaw tein rak chuang cio ve u.